Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫынсене интернетпа телефон урлӑ улталакансен йышӗ чылай ӳснӗ. Меню тӑрӑх паян пӑрҫа яшки, котлетпа рис пӑтти, касса хунӑ симӗс хӑяр, чейпе булка. Вӑтамран кун пек апат 40 тенкӗ тӑрать. Етӗрне районӗнчи 2017 ҫулччен 90 ытла ҫынна авариллӗ ҫуртсенчен куҫармалла. Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Кун йӗркинче 22 ыйту пулчӗ. Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев, ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Максим Топилев хушӑвӗсенче ҫӗршывра пурӑнакансене социаллӑ пулӑшу кӳмелли ҫинчен каланӑ. Нушаллисене пулӑшма тӗрлӗ шайри бюджетран кирлӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ уйӑрма палӑртни. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ун пирки яланах калать. Социаллӑ проектсене пурнӑҫлассишӗн правительство тӳрремӗн яваплӑ тесе палӑртать. Вӑл ҫине тӑнипех Чӑваш Енре ӗҫ ветеранӗсен йышӗ ӳсрӗ. Ҫак ята илме хӗрарӑмсен ӗҫ стажӗ 37 ҫул та ултӑ уйӑх, арҫынсен ӗҫ стажӗ 42 ҫул ҫурӑ пулмалла. Ҫавӑн пекех вӗсен патшалӑх наградисем пулмалла. Хальччен республикӑра 46 000 ытла ҫын ӗҫ ветеранӗ ята илнӗ. Уйӑхсерен вӗсене 1082 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Малашне ҫак йӗркене улшӑнусем кӗртесшӗн. Ҫӗнӗлӗхсене паян правительство ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ ятарлӑ саккун проектӗнче палӑртнӑ. Республикӑри ӗҫ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ветеран ятне илес текенсен пурин те ӗҫ стажӗн 50 процентне Чӑваш Енре ӗҫлесе ирттермелле. Ҫыхӑнушӑн тӑкакланӑ укҫан 50 процентне вӗсене каялла тавӑрса параҫҫӗ. Ача пособийӗ тӗлӗшпе те улшӑнусем кӗртесшӗн. Амӑшӗн капиталӗпе те хальтен анлӑрах усӑ курма пуҫланӑ. Сертификат илнисем ӑна пурӑнмалли ҫурт-йӗр туянма, коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсемшӗн тӳлеме пултараҫҫӗ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансене авариллӗ ҫуртсенчен хӑтлӑ килсене куҫарас ӗҫ малалла пырать. Федераци программине пурнӑҫлама тытӑннӑранпа ҫӗр-ҫӗр ҫын ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин указӗпе килӗшӳллӗн 2017 ҫулччен республикӑра пурӑнакансене юхӑнчӑк ҫуртсенчен хӑтармалла. Етӗрне районӗнче ку ыйтӑва татса панипе пӗрех. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ нумаях пулмасть ҫӗнӗ хваттере куҫнӑ ҫемьере пулса курчӗ. Ҫамрӑксен урамӗпе вырнаҫнӑ 60-мӗш ҫурта нумаях пулмасть ҫӗкленӗ. Пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ авариллӗ ҫуртсенчен кунта сакӑр ҫемьене куҫарнӑ. Вӗсенчен пӗри чылай ҫул ҫак саманта кӗтнӗ Алевтинӑпа Виталий Семеновсем. Вӗсене икӗ пӳлӗмлӗ хваттер панӑ. Халиччен мӑшӑр иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ кивӗ ҫуртра пурӑннӑ. 30 ҫула яхӑн шыв патне урама ҫӳренӗ. Малтанах пӗлтерчӗҫ, ҫанта дом строить тума пуҫлапӑр, ҫанта лизер лекетӗр терӗҫ. Вот по площади, мӗнле мӗн ҫул мӗн площадь сирӗн 53 пулса пирӗн сахалтарах памастпӑр терӗҫ, мӗнле по площадьпа параппӑр терӗҫ. Чӑнах та суймарӗҫ. Ҫӗнӗ хваттер паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ӑшӑ сивӗ шыв, кашнинех уйрӑм хутса ӑшӑтмалли хатӗр, урайне линолеум сарнӑ, стенасене обойпа ҫыпӑҫтарнӑ, пластик чӳречесем, алӑксем лартнӑ. Ҫакӑн пек хӑтлӑ хваттер парасса малтанах ӗненмен тет хӗрарӑм. Питӗ, питӗ савӑнса прямо халь те савӑнӑҫ ман халь неужели ҫак пӳртре шыв ҫӗклемелле мар алпа витресене ванная килте туалет Витьӑна удобно инвалид ман Витя. Вот, питӗ, прямо питӗ, питӗ пысӑк спасибо калас килет. Иккӗмӗш этапӗпе пирӗн ҫичӗ ҫуртран ҫынсене куҫарассипе ӗҫсем пыраҫҫӗ. Вӑл ӗҫсенче ҫынсем халь квартирсене илнӗ, пурте илсе пӗтереймен. Ҫав ӗҫсене пирӗн районта декабрь вӗҫнелле плансем вӗҫлес плансем пур. Ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарма Етӗрне валли пӗтӗмпе 36 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. 2017-мӗш ҫулччен унта 90 ытла ҫынна куҫармалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Ҫӗр, патшалӑх тата халӑх пуянлӑхӗ. Унсӑрӑн ял хуҫалӑх тытӑмӗн аталанӑвӗ ҫук. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Тӑвай районӗнче усӑ курман ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтупа ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Унта ял тӑрӑхӗсен администрацийӗсен, ял хуҫалӑх предприятийӗсен, фермер хуҫалӑхӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви Тӑвай районӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсене ахальтен пуҫтармарӗ. Кунта ҫерем пусса илнӗ ҫӗр сахал мар. Совет Союзӗ аркансан ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене халӑха уйӑрса панӑ. Халӑхӑн хӑй ӗҫлемесен ӑна арендӑна памалла. Анчах хӑш-пӗр вырӑнта ӗҫлес текен тупӑнман е предприяти арканнӑ. Тулӑх тӑпра ҫум курӑк ӑшне путнӑ. Паянхи кун Чӑваш Республикинче пирӗн 45 000 гектара яхӑн акӑнмасть те пӗринте пӗр пирӗн севоборота кӗртсе ярас пулать ҫак ҫӗре. 2008 ҫултан пуҫласа паянхи кун таранччен пусӑ ҫаврӑнӑшне Чӑваш Республикинче 142 000 гектар ытларах кӗртсе янӑ. Ҫакна пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ чухне те патшалӑх Чӑваш Республики бюджетӗнчен тата муниципалитетсен бюджетӗнчен 30 миллиона яхӑн тенкӗ укҫа уйӑрса панӑ. Сергей Артамонов районти ял хуҫалӑх предприятийӗсен умне пысӑк тӗллев лартрӗ. 2016 ҫулта Тӑвай районӗнчи 600 гектара яхӑн ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. 2025 ҫул тӗлне вара ял хуҫалӑх продукцине туса илессине 30% ӳстермелле терӗ. Палӑртнӑ ӗҫе пурнӑҫлама инвесторсене ытларах явӑҫтарма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Республикӑра пулакан кашни 12-мӗш преступлени улталакансемпе ҫыхӑннӑ. Телефонпа шӑнкӑравласа укҫа вӑрлакансем пирки час-часах пӗлтереҫҫӗ пулин те вӗсен вӑлтине ҫакланакансен йышӗ ӳссех пырать. Ку тӗлӗшпе Шалти ӗҫсен министерствинче брифинг иртрӗ. Сирӗн пата шӑнкӑрав килет. Палламан ҫын хӑйне полици е прокуратура ӗҫченӗ тесе палӑртма пултарать. Ывӑлӑр е ҫывӑх ҫыннӑр инкеке лекнине е преступлени тунине пӗлтерет. Ӑна хӑтарас тесен укҫа куҫарса памалла иккен. Ултавҫӑсем тепӗр схемӑпа та ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Телефон ҫине банк карттине хупнӑ пирки СМС-хыпар килет. Кунтах тепӗр телефон номерӗ пур. Унпа ҫыхӑнса тӗплӗнрех ыйтса пӗлме пулать иккен. Ултавҫӑ хӑй банк ӗҫченӗ пулнине пӗлтерет. Банк карттин пин-кодне ыйтать. Ӑна каласан ҫын укҫасӑр тӑрса юлма пултарать. Кун пек тума кирлӗ мар. Ҫакӑн йышши хыпар илсен тӳрех полици уйрӑмне шӑнкӑравламалла. Кӑҫалхи 11 уйӑхри кӑтартупа килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин территорийӗнче ултавҫӑсен тӗлӗшпе 1251 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсенчен ҫуррине яхӑн уҫӑмлатнӑ. Пӗлтӗрхи вун уйӑхра улталанипе ҫыхӑннӑ 631 тӗслӗх пулнӑ. Ҫакӑн пек преступленисем республика хулисенче ялтинче нумайрах. Ытларах чухне ултавҫӑсем Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта, Канашра, Патӑрьел районӗнче ӗҫленӗ. Социаллӑ ултавсем кашни утӑмрах сыхласа тӑма пултараҫҫӗ. Ҫынсене пыл сутакан, тухатланине сирме шантаракан, тӗрлӗ укҫапа хавхалантаракан, социаллӑ ӗҫчен ячӗпе пулӑшакансем шӑнман пӑр ҫине лартса хӑварнӑ тӗслӗхсем сахал мар. Кӑҫал 10 уйӑхри кӑтартупа ҫакӑн пек 63 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсенчен 13-шне уҫӑмлатнӑ. Чылай чухне ҫак преступленисене республика тулашӗнчен килнисем тунӑ. Ҫынсене интернетпа телефон урлӑ улталакансен йышӗ чылай ӳснӗ. Вун уйӑхра кун пек 437 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсенчен 130-шӗ банк карттинчен нухрат куҫарма ыйтнисем. 307-шӗ вара телефонпа интернет сечӗ урлӑ укҫа сӑптӑрнӑ. Ку ӗҫсен ытларахӑшне тӗрмере ларнисем тунине палӑртрӗҫ брифингра. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министерстви пурне те асӑрхануллӑ пулма ыйтрӗ. Ҫывӑх ҫыннӑр пирки шӑнкӑравласа пӗлтерсен инкек ӑҫта пулни пирки тӗплӗнрех ыйтмалла. Ҫакна илтсен ултавҫӑсем телефона пӑрахаҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсене кун пирки уйрӑмах каласа памалла. Чылай чухне вӗсем преступниксен мӑшкӑлӗ пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Вӑрнар районӗнчи пӗр шкулта кӗҫӗн классене вӗрентекен учительница ачасене сӑмахпа итлеттереймен. Шкул ачисем ҫине алӑ ҫӗкленине телефонпа ӳкерсе илнӗ, видео полици ӗҫченӗсем патне ҫитнӗ. 51 ҫулти вӗрентекен темиҫе хут ачана питрен ҫапать. Следовательсем тӗпченӗ тӑрӑх кун пекки пӗрре мар пулнӑ. Хӗрарӑм пӗрремӗш класра вӗренекен сакӑр ҫулти арҫын ачана пуҫӗнчен указкӑпа тата ҫӑра уҫҫипе ҫапса вӑрҫнӑ. Кун пекки темиҫе хутчен те пулнӑ, анчах вӗрентекен хӑйӗн айӑпне йышӑнмасть. Суд хӗрарӑма 3 ҫул та 7 уйӑхлӑха условлӑ майпа явап тыттарнӑ. Тӗрӗслев вӑхӑчӗ 2 ҫул ҫурӑ. Хальлӗхе суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗмен. Шкул директорне выговор панӑ. Стоп хам ҫырнине курсан водительсем хӑраса ӳкеҫҫӗ. Вӗсене Раҫҫейри ҫул ҫинче йӗркесӗрлӗхпе кӗрешекен юхӑм хастарӗсем видео ӳкерсе пӗтӗм ҫӗршывӗпе намӑслантарнине пӗлтерет ку. Проект авторӗ Дмитрий Чугунов ҫак кунсенче Шупашкарта пулчӗ. Студентсемпе тӗл пулса тӗрӗслӗхе ҫиеле мӗнле кӑлармалли пирки каласа пачӗ. Стоп хам проект авторне, Раҫҫей общество палатин пайташне Дмитрий Чугунова чӑваш студенчӗсем кӑмӑллӑ йышӑнчӗҫ. Вӑл ӳкернӗ видеоматериалсене пӗрре мар курса унӑн паттӑрлӑхӗнчен, хӑюлӑхӗнчен тӗлӗннине пытармарӗҫ. Паллах, ҫынсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа ӑна ҫӗршывӗпех пулӑшакансен йышӗ те ӳссе пырать. 2010-мӗш ҫултанпа Дмитрий ҫул ҫӳревте йӗркесӗрлӗхпе кӗрешме шутланӑ. Ҫавӑнпа хӑйне халӑх комиссарӗ тесе чӗнме ыйтнӑ. Мускавра пурӑнакан каччӑна ҫӑмӑлах пулман. Типӗ мунча кӗртекенсем те сахал мар тупӑннӑ. Халӗ вӑл пӗр шухӑшлисемпе тӗл пулусем ирттерет, тӗрлӗ хуласенче ӑсталӑх класӗсем йӗркелет. Пӗрре те ӗҫсӗр лармалла мар, яланах тӗллев патне ӑнтӑлмалла. Интернет, социаллӑ сетьсем, тӗрлӗ онлайн-каналсем вӗсемпе усӑ курса мӗн чухлӗ пархатарлӑ ӗҫ тума пулать, тет Дмитрий Чугунов. Шел пулин те, юлашки ҫулсенче диван ҫинчен пӗр тӑмасӑр выртакансем нумайланса пыраҫҫӗ. Вӗсене нимӗн те кӑсӑклантармасть. Паянхи кунпа пурӑнаҫҫӗ, пӑшӑрханӑвне пытармасть проект авторӗ. Мӗн те пулин тума пуҫличченех вӗсем ҫав ӗҫе пӑрахӑҫлама хӑтланаҫҫӗ. Куҫ хӑрать те алӑ тӑвать тесе ахальтен каламан ваттисем. Чи малтан ӗҫе пуҫлама вӑй-хал ҫитермелле, тет Дмитрий Чугунов. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков, Республика. Спорта тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине халӑхра сарас ӗҫ мӗнле пырать? Ку енӗпе мӗнле ӗҫсем туса ирттермелле? Ун пирки сывлӑх тӗлӗшпе иртнӗ правительство комиссийӗнче калаҫрӗҫ. Лайӑх сывлӑх вӑрӑм телейлӗ пурнӑҫ теҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа та пирӗн регионта пурӑнакансен хушшинче сывӑ пурнӑҫ йӗркине анлӑ сарасси, профилактика ӗҫӗсене йӗркелесси тӗп тӗллевсенчен пӗри шутланать. Ку енӗпе республикӑра тухакан массӑллӑ информаци хатӗрӗсен пӗлтерӗшӗ пысӑк терӗҫ правительство комиссийӗнче. 2015-мӗш ҫулта ҫеҫ сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫыхӑннӑ 4000 ытла материал кӑларнӑ. Теле тата радиокӑларӑмсенче сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫыхӑннӑ социаллӑ роликсем тухаҫҫӗ. Вӗсенче эрех-сӑрапа иртӗнни, пирус туртни, наркотиксемпе алхасни мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине пӗлтернӗ. Хальхи вӑхӑтра уйрӑмах ҫамрӑксем хушшинче кальян туртасси анлӑ сарӑлнӑ. Ҫавӑнпа та ун сиенӗ пирки аса илтерсех тӑмалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнма вӗрентмелле. Чӑваш Енре пурӑнакансене спортпа туслаштарас тӗллевпе республикӑра чылай укҫа уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енри районсемпе хуласенче ҫӗнӗ спорт комплексӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Уйӑхсерен сывлӑх тата спорт кунӗсене йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков. Шупашкара икӗ кунлӑх Китайран Минг Кай Чин профессор килнӗ. Ӗҫлӗ ҫӳревре вӑл Чӑваш Республикин спорт министрӗпе, шкул ачисемпе тата студентсемпе тӗл пулчӗ. Мин Кай Чин профессор Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче физкультура факультетне ҫитсе курнӑ. Сывлӑха ҫирӗплетекен ҫӗнӗ майсем ҫинчен лекци вуланӑ. Brain Bricks проекта тӗслӗх илсе кӑтартнӑ. Урӑхла каласан, ку проект вӗренекен ҫамрӑксене физкультура хӑнӑхтарӑвӗсемпе паллаштарать. Проект сайтӗнче 80 ытла видеоролик вырнаҫтарнӑ. Унта шкул ачи е студент регистраци тухса уроксенчи тӑхтавсенче ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетекен хӑнӑхтарусем пӑхса тума пултарать. Профессора хулан инфратытӑмӗ килӗшнӗ. Кунта физкультура енӗпе строительствӑна аталантарма паракан майсем пур, калать вӑл. Чӑваш Ен опычӗ ытти регионсемшӗн те тӗслӗх пулса тӑма пултарать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен Шупашкарти шкулсенчи апатлантару тытӑмне улшӑнусем кӗртнӗ. Вӑтам тата аслӑ класра ӑс пухакансем мӗн ҫимеллине столовӑйра ирӗклӗн суйласа илме пултараҫҫӗ. 40-мӗш шкулти ҫакӑн пек апатлану тытӑмӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсенчи апатлану хакӗсемпе майӗсене, тытӑмне Чӑваш Республикин Правительстви пысӑк тимлӗх уйӑрать. Хальлӗхе хаксем улшӑнман. Вӑтамран ирхи апат 16 тенкӗ, кӑнтӑрлахи апат 40 тенкӗпе танлашать. 40-мӗш шкулта 1105 ача вӗренет. Пурне те вӗсене ҫак столовӑйра ирхи тата кӑнтӑрлахи апат ҫитереҫҫӗ. Малтан пӗрремӗш класран пуҫласа ҫиччӗмӗшчен ачасем килеҫҫӗ. Вӗсем валли ятарласа сӗтел хатӗрлеҫҫӗ. Меню тӑрӑх пӑрҫа яшки, рис пӑттипе котлета, симӗс хӑяр, чейпе булка. Мана ытларах кӑлпасапа йӳҫӗтнӗ хӑярсенчен пӗҫернӗ яшка килӗшет тата тӗрлӗ пахча ҫимӗҫсенчен тунӑ салачӗ килӗшет. Эпӗ столовӑйра кашни кун апат ҫиетӗп. Саккӑрмӗш класран пуҫласа мӗн ҫиес тенине вӗренекенсем хӑйсем суйлаҫҫӗ. Вӗсене валли мӗнле кӑна апат ҫук. Икӗ тӗслӗ яшка, 12 тӗрлӗ салат, темиҫе пӑтӑ тата вунӑ тӗрлӗ иккӗмӗш апат, 15 тӗслӗ кукӑль. Апатшӑн пурте вырӑнтах электронлӑ карттӑпа тӳлеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн телефонӗ ҫине ҫав вӑхӑтрах ача апатланни ҫинчен пӗлтерекен хыпар килет. Поварсем кашнинчех ачасен мӗн ҫиес тенине шута илеҫҫӗ. Девятый, десятый, одиннадцатый классем большинство мӗн ҫиеҫҫӗ? Ну, мӗнле каламалла? Куриный филе, салат выбирать тӑваҫ, солянка юратарах параҫ. Вӗсем пирӗн вообще ним те юлмасть. Веҫ ҫисе яраҫҫӗ. Выпечка питӗ вӑйлӑ как пирӗн. питӗ лайӑх илеҫ выпечкӑна. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш классем икӗ раз ҫиеҫ выпечка илсе. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа кашни шкулта апатлану тытӑмне ҫӗнетес тӗлӗшпе ашшӗ-амӑшӗсемпе пуху ирттернӗ. Тӗп хулари 48 шкул ҫакӑнпа килӗшнӗ, 12-шӗ хирӗҫ пулнӑ. Малашне кӗҫӗн класс ачисене те кун пек майпа апатлантарасси ҫинчен шутлаҫҫӗ, анчах йывӑрлӑхсем те пур. Пирӗн икӗ сменӑллӑ шкул. Ҫавӑнпа ача нумаййи ирӗклӗ суйласа ҫиме пурне те май туса пама ирӗк памасть ӗнтӗ. Ҫавӑн ҫинче пирӗн ӗнтӗ йывӑрлӑх. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.